Sim, čau, šeit ir Emīls, un es spēlēšu Minecraftu. Tā, ejam šitai. Vot. Es jau... Man jau atmika tos reklāmas. Vot, es jau šeit drusku paspēlu. Kāpēc durvis vaļā? Skan jūtsīgi. Nu, okei, tā. Tā mums nekā nav. Tā, un pavisam drusku es paspēlēju, neko daudz. Divas aizas. Ai, te ilgi vajadzēs gaidīt. Ir ko pa nakti darīt? Gultu es uztaisīt nevaru, paskatīšos, ko es vispār varu uztaisīt. Vakam pietiks. Trevišķina. Pietiks, un šitam darī pietiks, šitam darī. Paskatīšos, ko es varu uztaisīt. Tām neko tādus nevaru uztaisīt. Ai, es varu, ai, ne, nevajag man, tā, tā, interesanti, ko man te darīt, ai, ah, vidi, Paga. Tā. Tā. Man ir uzslēgs uz čītiem. Ai. Tā. Tā, ko ir? Nē, man nav Stīve, tā jau sēdēj. Ko man darīt? Es zinu. Tā mūk. Tā, daudz. Вот, а не был один век. Был век. Да. Шито. Вот дивас. А. Подалт. Ну, стоишь еще. Утру ставу. Es taisīšu, paņemšu šito, un, protams, šeitā. Tā, šitam, šitā, šitam, šitā. Kas? Kā jūs dirstē zombiju? Es dzirdēju zombijus. Tur krīpels. Tur krīperis. Bye bye zombiju. Oi, skelts tur stāvēja.
Снайпер, блин. Там. Церу команд Петикс. Извините, гас. А. Ну, ваши тысячи. Он из экстра битвис. Что-то. О, там Вэк Велвину. Сиара. Там. Это зомби тур. Стоишь еще без туры. О, трепес. Ну, все-таки я сустачу еще раз турию. Шесть тур, да? Тур. Там вот так от монтаси таукшу я это сотыщу аукшу шейд он продолжил сгулт из моншей так штреп из повесим солоду разбей вот так я манна петика. Шука С. Ненауга. Давай кусты ситума. Вот растал. Не, не пьетес. О, пьетека. Кто умно? Там. Так это спрям помушение вас. Окелус, Дивус. Тоже спрям с кожу. Второй с кожу. Выиграл с кожу. А здесь Окелус поем. Там Велдинс, все. Пятик. Читаем. Вот. Мы его читаем. Вот. Бейт, вот.
force of my own and then beat him with sheer numbers. So you can see I've got... Ох, Dios. Tos reklamos. Ай, так это что-то на... А что на... А... Ай, тас... Точно. Майк Айтос, Майк Лайт. Ман Вайк Айтос. Кур... О, Рекур Айта. What the fuck? Каспа. Во. Ира, бейдзот, es varu iet mājās. Yes. Es tagad varēšu nakti pagulēt. Nē, vēl tas skaču. Beidzot, es mājās trukās. Kas ar Minecraft netiek? Kas ar viņu notiek? Es tagad pat... Kas? Ai, tā smukāk. Kas pa durvīm? Oh, Dievs. Kas? Čests? Oh, Dievs. Tā... Man koka nav. Jā, vai? Nav. Vajag iet ņemt koku. Tā, kur mans cirvis. Ar cirvi, protams, ir daudz ātrāk. Tā. Jā, zaļu koku vēl paņemšu. Вот, ejam, tagad pietiks man gultai. Beidzot. Beidzot. Yes. Там, там, и стоим, давай галю добудь.